Terima kasih tim musik, haleluya. Saya percaya bagi setiap kalian yang hadir minggu lalu untuk merayakan jubileum 35 tahun Gereja Kasih Kristus. En ik geloof voor iedereen die vorige week het jubileum van 35-jarige van Gereja Kasih Christus heeft meegemaakt. Pasti diberkati. Amen. Zijn zeker gezegend. Amen. Bukan hanya respons dari hamba-hamba Tuhan, yang saya dengar dari hamba-hamba Tuhan, nggak tahu dari yang tamu-tamu yang lainnya, tapi dari hamba-hamba Tuhan katakan luar biasa. Van de respons van de dienstrechter van de Heer heb ik gehoord dat het buitengewoon was. Terlebih firman Tuhannya. En met name Gods woord. Amin. Amen. Kalau ada yang tidak hadir bisa lihat di YouTube. Als jullie niet erbij waren, kunnen jullie op YouTube kijken. Bagaimana Bapak Pendeta Otto Hutapea menyampaikan firman Tuhan Over hoe broeder Otto Hutapea Gods woord heeft doorgegeven. dengan tema berbuah banyak untuk kemuliaan nama Tuhan. Met als thema veel vrucht dragen ter eer en glorie van de naam van de Heer. Dan memang saya juga tidak menyangka bahwa memang firman Tuhan itu benar-benar buat saya pribadi dan juga buat seluruh jemaat. En ik heb niet verwacht, maar ja, Gods woord was echt werkelijk voor mij persoonlijk bestemd en ook voor de gemeente. Itulah kalau firman Tuhan, bahkan Tuhan sendiri mau berbicara kepada setiap kita. Dus dat is nou eenmaal zo als de Heer ja, tot zijn volk wil spreken. Saya pribadi sangat sungguh amat diberkati. Ik persoonlijk was erg gezegend. Selama 35 tahun dia sempat bagikan juga firman Tuhan, ada minum anggur yang manis dan yang asam. En gedurende, ja, we staan nu al 35 jaar. En de eerste keer dat ik hoorde over het drinken van zure en zoete wijn. Kadang-kadang saya berpikir setiap masalah tantangan, wah ini pencobaan, bukan pencobaan, ujian dari Tuhan. En vaak denk ik van, als er ja, uitdagingen zijn, dan denk ik van, ja, dit is een beproeving van de Heer of een test van de Heer. Atau ada kalanya, apa salah saya ya? Kenapa begini? Of dat ik wel eens denk van, ja, wat heb ik verkeerd gedaan? Waarom zo? Dan minggu lalu pada perayaan ulang tahun GKK, En vorige week op de viering van GKK, waktu saya dibukakan Tuhan, waktu dia katakan kadang-kadang Tuhan izinkan kita minum anggur yang asam. werd gesproken over, ja, soms staat de Heer toe dat wij zure wijn drinken. Yesus saja sudah juga minum anggur yang manis pada saat perjamuan the last supper, perjamuan kudus. En de Heer Jezus heeft op de laatste avondmaal ook ja, wijn gedronken, zoete wijn gedronken. Dia sudah menikmati. En hij heeft van die wijn genoten. Dan saat dia di kayu salib dia katakan aku haus, lalu serdadu Romawi kasih dia anggur asam untuk dia minum. En aan het kruis heeft hij gezegd ik heb dorst en een van die Romeinse soldaten die heeft hem zure wijn gegeven. Nah hari ini En vandaag sebagai gembala als voorganger saya juga ingin menyampaikan firman Tuhan. wil ik ook Gods woord doorgeven. Karena ada hamba Tuhan, dia udah lihat juga di YouTube. Want een dienstrecht van de Heer heeft ook al op YouTube Dia gekeken. bilang luar biasa. Buitengewoon. Lalu dia bilang sekarang dari pihaknya gembala bagaimana melihat 35 tahun Gereja Kasih Kristus. En nu hangt het van de voorganger af. Hoe ziet u Gereja Kasih Christus gedurende die 35 jaar? Kalau kemarin adalah hamba Tuhan yang diutus Tuhan. Vorige keer was het een dienstrecht van de Heer die uitgezonden is door de Heer. Tapi Bapak Riki sebagai gembala, posisinya sebagai gembala itu bagaimana? Maar u, Pak Riki, als voorganger van de kerk, wat is uw positie? Terus sebabnya saya ingin menyampaikan firman Tuhan pada hari ini tetap masih tema yang sama. En daarom wil ik vandaag Gods woord doorgeven met hetzelfde thema. Berbuah banyak bagi kemuliaan nama Tuhan. Dus veel vrucht dragen ter eer en glorie van de naam van de Heer. Tapi dari Injil Yohanes 15 ayat 8. Maar uit Johannes 15 vers 8. Injil Yohanes 15 ayat 8. Dus het evangelie van Johannes hoofdstuk 15 vers 8. Waktu kemarin Yohanes 15 ayat 5, sekarang ayat 8. Vorige keer was het vers 5, maar dit keer is het vers 8.
Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak, dan dengan demikian kamu adalah murid-muridku. Hierin is mijn Vader verheerlijkt, dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Nah, kalau kita baca di sini, dalam hal ini Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak. En hierin staat dus, ja, als mijn Vader wordt verheerlijkt, dat is als gij veel vrucht draagt. Kalau kalian lihat juga di acara tengah minggu Pak Otto bawakan, kalian bisa lihat juga. En op de YouTube, ja. En op de doordeweekse dienst op YouTube heeft u ook kunnen zien van Pak Otto. Dikatakan jika mau berbuah banyak, artinya kalau kita mau berbuah, itu adalah keputusan kita. Dus als u veel vrucht wilt dragen, dat wil zeggen dat is uw eigen keuze. Bukan keputusan orang lain, bukan keputusan gembala kalian, tapi keputusan kita pribadi. Dus dat is niet het besluit van iemand anders, van uw voorganger, maar het is echt uw persoonlijke besluit. Makanya Alkitab nggak berasal dikatakan jika kamu, kan jika itu berarti if you want, kalau kamu mau berbuah banyak. Dus hier staat dus dat gij veel vrucht draagt, of in Indonesisch is eigenlijk van als u veel vrucht wilt dragen. Dengan demikian kamu adalah murid-muridku. En dan zult gij mijn discipelen zijn. Nah, saya harapkan En ik hoop, yang kedua ini Tuhan mau kita ini menjadi murid-muridnya Tuhan. en ik hoop dat de tweede voor ons van toepassing is, dat wij de discipelen worden van de Heer. Sebagai gembala, saya tetap melihat kalian sebagai jemaat. En als voorganger zie ik jullie als de gemeente. Sebagai bapak rohani, kalian adalah anak-anak rohani. En als geestelijke vader zie ik jullie als mijn geestelijke kinderen. Tapi tidak cukup sampai di situ. Maar tot daar aan toe is het niet genoeg. Yang Tuhan mau tidak hanya sebagai jemaat atau anak-anak rohani, yang Tuhan mau adalah jadi murid-muridnya Tuhan. En wat de Heer wil is dat wij niet alleen maar geestelijke kinderen zijn, maar ook discipelen zijn van de Heer. Mungkin ada yang tidak setuju atau setuju, saya tidak tahu. Yang penting kalian ini bukan murid-murid saya. Dus of jullie nou mee eens zijn of niet, jullie zijn niet mijn discipelen. Saya hanya jadi bapak rohani atau gembala, tapi untuk jadi murid itu harus muridnya Yesus langsung. Maar ik ben jullie geestelijke vader. Maar als jullie discipelen van de Heer Jezus willen zijn, is Hij uw leermeester. Jadi kalau gereja ini sudah 35 tahun, Dus als deze kerk al 35 jaar bestaat, dan kalian akan berbuah banyak, bahkan mungkin sudah berbuah banyak, en jullie willen veel vrucht dragen, of jullie zijn misschien al, of jullie dragen misschien nu al heel veel vrucht. saya percaya bukan hanya lagi sebagai jemaat gereja kasih atau anak-anak rohani bapak dan ibu gembala, tapi menjadi murid-murid Tuhan sendiri. Dan geloof ik dat jullie niet alleen maar gemeente zijn van deze kerk, maar ook echt discipelen worden van de Heer. 35 tahun ini bukan hanya sekedar angka, saudara. En 35 jaar, dat is niet alleen maar een cijfer. Tapi adalah satu kesaksian hidup. Maar dit is een levensgetuigenis. Artinya 35 tahun ini, Dat betekent 35 jaar. ada air mata yang pernah jatuh di lantai doa kita. Er zijn tranen gevloeid op de vloer van ons. Ada iman yang tetap berdiri walaupun badai gelombang itu datang. En ondanks de stormen blijft ons geloof ook staan. Dan ada tangan-tangan yang melayani tanpa dilihat oleh orang lain. En er zijn ook handen die gediend hebben zonder dat anderen het gezien hebben. Bahkan En zelfs ada generasi yang datang dan pergi. er zijn generaties die komen en ook generaties die weggaan. Kalian lihat waktu minggu lalu saya tayangkan foto-foto udah dari yang zaman kapan, yang dari 16, 18 tahun, 20 tahun. Ik heb jullie vorige week foto's laten zien van 15 of 16 jaar geleden. Bahkan saya sempat tayangkan ada remaja-remaja dulu ya, anak-anaknya Tony, gitu. En er waren ook kinderen van Tony te zien op de foto's. Mereka masih kecil-kecil, sekarang sudah besar-besar, udah pada punya keluarga. En toen waren ze nog heel klein en nu zijn ze al volwassen, hebben zelfs al kinderen, een gezin. Dulu gelar kita sebagai orang tua, sekarang so jadi opa dan oma. Dus vroeger waren we ouders en nu zijn we zelfs opa en oma. Jadi ada generasi yang datang dan ada generasi juga yang pergi. Dus er zijn generaties die komen en generaties die gaan. Tapi selama 35 tahun itu, Tuhan tetap setia. Maar gedurende de 35 jaar blijft de Heer getrouw.
Saat ini kita tidak hanya berkata, oh kita sudah 35 tahun kok Teh. En nu kunnen we niet zeggen, ja, zo, al 35 jaar. Kita bisa bilang puji Tuhan, ya memang puji Tuhan. En wij kunnen weliswaar zeggen, prijs de Heer, ja, prijs de Heer. Tapi seharusnya kita harus berkata begini. Maar eigenlijk zouden we dit moeten zeggen. Tuhan sudah memelihara kita selama 35 tahun. De Heer heeft al voor ons gezorgd gedurende 35 jaar. Bilang kiri kanan kita, Tuhan sudah pelihara kita 35 tahun. Zeg links en rechts, de Heer heeft voor ons al 35 jaar gezorgd. Gereja Kasih Kristus. Gereja Kasih Kristus. Haleluya. Ada yang pernah bilang sama saya, Pak ada namanya Gereja Kasih Kristus di Indonesia. Itu cabangnya sini nggak? Saya nggak tahu kapan dia berdiri, saya nggak tahu. Dus iemand heeft aan mij, tegen mij gezegd, in Indonesië is ook een Gereja Kasih Kristus. Is dat een aftakking van deze kerk? Ik weet niet wanneer zij opgericht zijn. Karena 35 tahun yang lalu Tuhan kasih nama ini Gereja Kasih Kristus. Want 35 jaar geleden heeft de Heer deze kerk Gereja Kasih Kristus gegeven. Sempat saya cek, dicari ada nggak yang punya nama gereja. Saya nggak mau nanti sama kan, dipikir kita niru-niru, copy paste lagi. En ik dacht, ik ga even kijken op internet of er al zo'n kerk bestaat. Want ik wil niet copy-paste hebben. Waktu itu nggak ada. Op dat moment toen was het niet. Di sini apalagi nggak ada bahasa Indonesia kan. En hier in Nederland helemaal niet. In het Tapi saya nggak tahu, yang penting saya hanya fokus untuk Gereja Kasih Kristus. Tuhan sudah pelihara selama 35 tahun. Maar wat ik wil zeggen is, gedurende 35 jaar heeft de Heer ons al voor gezorgd. Di Belanda ini kita sering lihat pohon-pohon yang besar. En in Nederland zien we heel veel grote Ya bomen. tuh, di taman-taman atau di pinggir kanal ya. Ja, langs de kanalen of in parken. Nah kalau di waktu saat musim dingin, En als het koud is tijdens de winter, nggak usah jauh-jauh, depan rumah saya tuh ada pohon besar. en voor mijn huis staat ook een grote boom. Kalau pas musim dingin itu kelihatannya mati, udah nggak ada daunnya, nggak ada buahnya. Als het winter is, dan lijkt die boom dood. Geen bladeren, geen niks. Jadi ternyata pohon itu mati. Dus alsof die boom dood is. Tapi pada saat musim semi datang, Maar als het lente wordt, tiba-tiba kehidupan mulai muncul kembali. dan komt weer leven tot bloei. Pertanyaannya kenapa bisa begitu? En de vraag is, hoe kan dat nou? Kita semua tahu. En wij weten dat allemaal. Karena akar mereka tetap hidup di dalam tanah. Omdat hun wortel blijft leven in de grond. Dan saya juga percaya gereja kita mengalami bahkan melewati musim dingin ini juga. En ik geloof ook dat onze kerk door wintertijden gaat. Artinya, nah ini kan dari persepsi saya sebagai gembala. En dit is mijn perceptie vanuit het gezicht of vanuit het oogpunt van een voorganger. Artinya waktu kita melewati musim dingin, Dus als wij door de wintertijd heen gaan, kayaknya pelayanan terasa berat gitu ya. dan lijkt het alsof je bediening zwaar voelt. Jemaat mulai berkurang, En de gemeente wordt steeds minder. tantangan datang silih berganti nggak habis-habisnya, tantangan masalah. En de ene strijd of uitdaging komt naar de andere. Tapi puji Tuhan kita masih tetap berdiri. Haleluya. Prijs de Heer, wij blijven Halleluja. nog steeds staan. Halleluja. Karena apa? Want waarom? Karena akar kita tetap di dalam Kristus. Waarom of waardoor? Omdat onze wortel Halleluja. geworteld is of geworteld is. Akar in kita Christus. tetap dalam Kristus. Onze wortel is nog steeds geworteld in Christus. Nah, untuk yang pertama ada 3 hal yang mau saya bagikan. Er zijn 3 dingen die ik met jullie wil delen allereerst. Yang pertama rahasia berbuah. Het geheim van vrucht dragen. Yang pertama adalah rahasianya tinggal di dalam Kristus. Het eerste geheim is blijf in Christus. Yohanes 15 ayat 5. Johannes 15 vers 5. Apa itu dikatakan? Tuh. Akulah pokok anggur dan kamulah ranting-rantingnya. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, ia berbuah banyak. Sebab di luar aku kamu tidak dapat berbuat apa-apa. Ik ben de wijnstok en gij zijt de ranken. Wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Want zonder mij kunt gij niets doen. Saya sempat dengar tadi pagi satu firman Tuhan yang pendek. Ik heb vanmorgen een kort woord van de Heer gehoord. Dikatakan di situ seorang ibu pendeta yang menyampaikan. Daar heeft een mevrouw, een voorganger, doorgegeven. Dia bilang semua yang kita miliki ini tuh asalnya dari Tuhan. Dus alles wat wij bezitten of wat we hebben komt van God af. Segala kepintaran kita, Al onze intelligentie bahkan kekayaan kita, en
onze rijkdom, itu datangnya dari Tuhan. dat komt allemaal van de Heer. Makanya benar sekali, minggu lalu gue udah dibahas sama Pak Otto. En vorige week werd ook al door Otto gezegd, Di luar aku kamu nggak bisa berbuat apa. dus buiten mij kunt gij niks doen. Dia katakan juga, kalau kita merasa diri hebat, tiba-tiba Tuhan berbuat sesuatu buat kita, akhirnya kita nggak bisa buat apa-apa. Dus als wij ons geweldig voelen en ineens wil de Heer wil de Heer iets voor ons doen, ja, dan kunnen we eigenlijk niks meer doen. Artinya hamba Tuhan yang bilang, tetap bersyukur apapun yang kita dapat, yang kita miliki itu dari Tuhan. Dus wat er ook gebeurt, wat u ook krijgt, blijf dankbaar, want dat komt allemaal van de Heer. Barang siapa tinggal di dalam aku dan aku di dalam dia, dia akan berbuah banyak. Dus wie in mij blijft, gelijk ik in hem, die draagt veel vrucht. Dunia mengajarkan kalau kita kerja keras, pasti ada hasilnya. Dus de wereld leert ons als we hard werken, dan heeft het ook resultaat. Kalau kita juga pakai strategi dalam manajemen kita, wah pasti lebih berhasil lagi. En als wij ook in ons werk strategie gebruiken, in ons management, ja, dan zult u ook succesvol zijn. Ya itulah, bukan saya mau salahkan, itulah memang motto juga dari dunia atau pekerjaan. En Gitu. dat is nou eenmaal de motto van de wereld of van het leven, werkleven. Harus kerja keras, jangan malas-malesan. Mau berhasil ya jangan malas-malas, harus kerja keras dong. Dus Hard als, werken ya. ja, dus als je succesvol wil zijn, moet je hard werken, je moet niet lui zijn. Tapi Tuhan berkata, Maar God zegt, kalau kau tinggal dalam aku, als u in mij blijft, engkau akan berbuah banyak. dan zult u veel vrucht dragen. Nah, berbuah banyak ini, En dit veel vrucht dragen, itu bicara juga tentang berkat. dat spreekt ook over Karena zegen. yang menikmati buah itu bukan hanya kita, bukan hanya Tuhan, tapi orang lain juga. Want degene die geniet van dat vrucht is niet alleen maar wij zelf, maar ook anderen. Ini bukan kata pendeta Ricky, tapi itu tertulis di luar aku kamu nggak bisa berbuat apa. En dit zegt niet broeder Ricky, maar dit staat hier geschreven. Buiten of zonder mij kunt u niets doen. Kita sudah lihat berapa tahun yang lalu kan, En we kunnen al zien hoeveel jaar geleden. semenjak kena adanya COVID, ada berapa perusahaan yang bangkrut. Dus toen er COVID was, ja, heel veel bedrijven zijn failliet gegaan. Dulu dibangga-banggakan, sekarang nggak bisa bikin apa. Vroeger waren ze trots op hun bedrijf, maar ja, nu kunnen ze niks meer doen. Kita tidak bisa menyalahkan COVID, tapi ini membuktikan bahwa kalau kita di luar Tuhan, Tuhan bisa rubah yang tidak ada menjadi ada, dari yang ada menjadi tidak ada. En Bisa. dit is niet de schuld van de COVID, maar dit is een bewijs van ja, dat God, als er niets is, kan God het maken. Maar als er iets is, ja, kan God het ook wegnemen. Dia ciptakan dunia ini hanya dengan firman Tuhan, jadilah terang, terang jadi. En God heeft deze wereld geschapen met alleen maar door te zeggen, wees er licht. En toen was er ook licht. Jadi kalau kita tinggal di dalam Tuhan, pasti kita berbuah banyak. Dus als wij in de Heer leven, zullen we ook zeker veel vrucht dragen. Selama 35 tahun ini, Dus gedurende 35 mungkin jaar, gereja kita ini nggak selalu punya gedung yang besar, misschien onze kerken, we hebben niet altijd een groot gebouw. atau nggak punya juga dana yang berlimpah. Of we hebben ook misschien geen financiën in overvloed. Tapi Tuhan tetap berkati. Maar de Heer zegent ons. Mungkin kita juga nggak punya sistem atau program yang sempurna gitu ya. En misschien hebben we ook geen systeem of een perfect programma. Ya ada, saya bilang ada pro kontranya. Dus er is geen pro en er is ook geen contra. Itu artinya ya kita flow aja dulu sama, kita flow aja. Dus met andere woorden, ja, we gaan gewoon met de flow mee. Tapi kita juga harus ada program. Maar wij moeten ook een programma hebben. Tapi saya mau kasih tidak setiap program itu selalu sempurna. Maar ik wil ook tegen jullie zeggen, niet elk programma is perfect. Kita mau bikin begini, Tuhan punya cara lain. Nah Dus itu wij dia. willen misschien dit gaan doen, maar God heeft een andere manier. Kita harus pakai selalu cara Tuhan. En wij moeten altijd de manier van de Heer Dan gebruiken. Tuhan tahu waktu, En de Heer weet zijn tijd. waktu pun juga bisa berubah. En de tijd kan ook veranderen. Dan Tuhan punya cara. En de Heer heeft ook zijn eigen manier. Cara kita mau begini, cara Tuhan lain. Dus wij willen het deze manier doen, maar de Heer heeft een andere manier. Tapi satu hal yang membuat gereja kita ini tetap berdiri, Maar één ding wat onze kerk doet blijven bestaan, bukan hanya karena akar kita tetap dalam Kristus, is niet alleen maar omdat ons wortel in Christus is, tapi yang paling penting, maar het allerbelangrijkste kehadirannya Tuhan.
is de aanwezigheid van de Heer. Itu paling penting. Dat is het allerbelangrijkste. Kehadiran Tuhan. Dat is de allerbelangrijkste, Karena de tanpa aanwezigheid van de Heer. Kristus, Want zonder Christus, tanpa kehadiran Tuhan, zonder de aanwezigheid van de gereja Heer, kita hanya suatu organisasi. dan is onze kerk alleen maar een organisatie. Tapi dengan kehadirannya Tuhan atau Kristus, Maar door de aanwezigheid van de Heer of door Christus, maka gereja kita akan hidup kuat dan berbuah. dan zal onze kerk levend zijn, sterk en ook veel vrucht dragen. Yang kedua, Tweede punt, proses berbuah itu tidak selalu mudah. het proces van veel vrucht dragen is niet makkelijk. Untuk menghasilkan buah pohon itu harus melewati musim yang dingin, Dus om die boom vrucht te kunnen dragen, moet die door de wintertijd. dipangkas, En het moet ook omgehakt worden misschien. bertahan dari angin dan hujan. En hij moet ook weersbestendig zijn tegen harde wind en stormen. Kalau minggu lalu En als er vorige week gezegd Bapak werd, Pendeta Otto melambangkan untuk berbuah itu seperti pohon anggur. en vrucht dragen, heeft Broeder Otto gezegd, is net als een druivenrank. Yang tidak ranting-ranting tidak berbuah itu dipotong, dipangkas. Dus de ranken die niet, of de wijnstok die niet vrucht dragen, worden omgehakt. Tapi yang berbuah dibersihkan. Maar de wijnstokken die wel vrucht dragen, die worden schoongemaakt. Ya, kalau bahasa Alkitab disnui. Die wordt gesnoeid. Nggak sakit loh disnuin gitu, dibersihkan tuh nggak enak. Dus het is pijnlijk als je gesnoeid wordt. Kalau dipotong itu Alkitab kalau dipotong dibuang udah selesai. Als je Nggak usah dibicarakan. eenmaal omgehakt wordt, ja, dan is het klaar. Tapi kalau disnuin itu aduh nggak enak. Maar als er gesnoeid wordt, ja, dat is niet fijn. Tapi itu proses yang namanya mau berbuah. Nou, dat is dus het proces als jij vrucht wilt dragen. Nah kalau saya ambilnya pohon. En Tadi yang besar-besar itu harus melewati musim dingin, dipangkas, bertahan dari angin dan hujan. dus ik heb het dan over die grote boom, die moet dan door de wintertijd heen. Moet ook misschien gesnoeid en her en der omgehakt worden. Ya demikian juga gereja kita, gereja kasih Kristus. Zo ook met onze kerk, Gereja Kasih Christus. Mungkin dalam 35 tahun ini Misschien in deze 35 jaar ada konflik yang menyakitkan, is er een conflict dat pijnlijk is. ada kehilangan yang mendalam. Of een verlies dat diep gaat. Ya toh, partner kita, suami atau istri Onze partner, man of vrouw, dipanggil Tuhan, kita kehilangan. die teruggeroepen is door de Heer. Ja, dat is een verlies voor ons. Dalam 35 tahun saya harus join, makanya dari saya. Dus vanuit mijn gezichtspunt, 35 jaar, Ada berapa dari jemaat atau dari boleh katakan gereja kasih Kristus yang saya harus lepaskan dengan kepergian mereka kembali ke rumah Bapa di sorga. er zijn een paar gemeenteleden van Gereja Kasih Christus geweest, ja, die ik toch ook moest loslaten omdat zij teruggeroepen werden door de Heer. Jadi ada kehilangan yang cukup mendalam istilah. Dus er is best wel een verlies dat diep gaat. Tapi dalam 35 tahun ini ada juga masa di mana kita hampir menyerah. Maar ook in deze 35 jaar is er ook een moment geweest waarop wij eigenlijk wilden opgeven. Ada mungkin di antara waktu utik selama 35 tahun, wah saya udah menyerah. En misschien zijn er ook mensen die hebben gezegd, ja, 35 jaar, ik geef het bijna op. Tapi justru melalui proses ini, Maar juist door dit proces Tuhan sedang membentuk buah ini. is de Heer eigenlijk bezig om die vrucht zeg maar te vormen. Tuhan sedang membentuk kita En de Heer is ons aan het vormen. supaya timbul ada buah kesabaran, Zodat er vrucht van geduld is, buah kesetiaan, een vrucht van trouw dan terlebih buah kasih. en meer de vrucht van liefde. Karena saya mau kasih tahu saudara, buah yang sejati itu bukan hanya terlihat dari luar saja, Want de pure of de echte vrucht kun je niet alleen maar zien van de buitenkant, tapi terbentuk di dalam hati. maar het wordt juist gevormd in ons hart. Mungkin di luar kita bisa tersenyum, Misschien van de buitenkant kunt u lachen. kelihatannya orang lihat everything is okay, tapi di dalamnya kita sedang sedih. Mensen kunnen zien van alles gaat goed, alles is oké, maar van binnen ben je eigenlijk verdrietig. Itu sebabnya Tuhan sedang bentuk hati kita. Dus
Dus de Heer is ons hart aan het vormen. supaya tetap sabar, tetap setia, Zodat we trouw blijven en geduldig blijven. dan tetap memiliki kasih. En ook die liefde blijven behouden. Yang ketiga, Een derde punt. nah, yang pertama tadi apa? Wat was het eerste punt? Rahasia berbuah tinggal dalam Kristus. Dus, het geheim van vrucht dragen is blijf in Yang Christus. kedua, proses berbuah itu tidak selalu mudah. En het tweede punt is het proces van vrucht dragen is niet altijd makkelijk. Yang ketiga, buah itu untuk kemuliaan Tuhan. En het derde punt is dat vrucht is de eer en glorie van de Itu Heer. yang tadi kita baca Yohanes 15 ayat 8. Dat is wat we hebben gelezen uit Johannes 15 vers 8. Dalam hal inilah Bapakku dipermuliakan, yaitu jika kamu berbuah banyak. Dus hierin is mijn Vader verheerlijkt, dat gij veel vrucht draagt en gij zult mijn discipelen zijn. Jemaat yang dikasih Tuhan, Dus geliefde gemeente van de Heer, 35 tahun bukan untuk kita berkata, wah hebat kita ya, luar biasa. 35 jaar is niet om te zeggen, wauw, geweldig zijn wij. Tapi seharusnya kita berkata, Maar eigenlijk zouden we moeten zeggen, wah lihat setianya Tuhan kita. kijk hoe trouw de Heer is. Lihat setianya Tuhan kita. Kijk hoe trouw de Heer is. Saya tidak mau ngejudge untuk gereja-gereja lain yang sekarang ini udah pada tutup mungkin. Ik wil niet andere kerken die nu al gesloten zijn gaan oordelen. Itu udah, ya itu tanggung jawab mereka masing-masing. En dat is hun eigen verantwoording. Tapi kalau kita masih tetap ada sebagaimana kita ada, Maar als wij nog steeds mogen bestaan zoals we nu zijn, kita harus lihat betapa setianya Tuhan kita. moeten we kijken naar hoe trouw de Heer is. Karena semua ini sudah terjadi. Want alles is al gebeurd. Kalau kita mau lihat, En als we dan willen kijken, ada berapa jiwa-jiwa yang sudah diselamatkan bahkan dibaptis. als we gaan kijken naar hoeveel zielen zijn al gered geweest en zelfs gedoopt. Bayangkan 35 tahun ada berapa jiwa yang sudah, bahkan sampai saat ini ada yang masih ada bersama-sama dengan kita yang sudah mengalami terima keselamatan, maksudnya lahir baru dan dibaptis kan. Dus tot nu toe zijn er zelfs mensen nog steeds bij ons die al de redding hebben gekregen, die een nieuw leven zijn aangegaan door de doop. Ada berapa keluarga yang juga saya sudah berkati dalam pernikahan. En hoeveel gezinnen heb ik ook al ingezegend in het huwelijk? Hiroyun Ja. diberkati oleh. Pardon? Itu dia tuh. Hiroyun, Sampai saat ini masih ada. Amen. Tot nu toe zijn Masih jullie tetap er. setia. Nog steeds trouw. Suami istri. Man en vrouw. Haleluya. Tapi ada juga keluarga-keluarga juga yang saya lain akhirnya mengalami pemulihan juga. En er zijn ook gezinnen die hersteld of herstelling hebben ervaren. Bahkan ada generasi. Ya ini keluarga ya, ada keluarga lain lah, bukan Hiroyun, mereka mau udah. Een ander gezin heeft herstel ervaren. Iya. Ada generasi yang tumbuh mulai dari bayi sampai jadi dewasa. En er zijn ook generatie van baby tot volwassen. Bukan hanya secara fisik, berarti dari bayi sampai besar. Lihat ya, ada Abraham, Asal yang tidur besar kan? Oh, haleluya. Kijk maar naar Abraham en Asael. Zijn nu nog klein, maar die groeien daar toch Tapi volwassen. selama 35 tahun ini, Maar gedurende dus 35 jaar. mereka bertumbuh bukan hanya secara fisik, Dus zij zijn gegroeid niet alleen maar fysiek tapi saya gezien. lihat sebagai gembala dari bayi rohani sampai jadi dewasa rohani. Maar ik heb ze gezien als geestelijke baby's tot volwassen geestelijke volwassenen. Artinya gini, dulu nggak berani berdiri di depan, Wat ik bedoel is, ya kan? vroeger Tuh, durfden ze udah ada niet yang voor in bilang, te nggak staan. berani di depan ini. Vroeger durfden ze Untuk niet hiervoor in te Apa staan. bikin puji-pujian, nyanyi, Om bijvoorbeeld te gaan bahkan zingen. khotbah gitu ya. Of te gaan Nggak preken berani. zelfs. Durfden ze niet. Dulu Ibu Angki aja, dia orang Belanda, nggak pernah sekolah bahasa Indonesia, tapi dia terjemahkan saya. En zuster Anna, die heeft nog nooit Indonesische lessen gevolgd, maar die vertaalt mij toch. Pernah kita di Maastricht, dia ditanya, oh kamu bahasa Belandanya bagus, belajar di mana? Bahasa Belandanya. Iya bahasa dari Indonesia ya, Indonesia. Dus Sorry. in Maastricht werd er nog Diterjemahkan. gevraagd. Ja, in Maastricht werd ook gevraagd aan zuster Ankie, goh, jouw Indonesisch is goed, waar heb je het geleerd? Dia bilang di gereja. En ze heeft gezegd in de kerk. Di gereja. In de kerk. Yuyun juga. Zo ook Juyun. Ya itu juga semuanya tuh. Ya akhirnya mereka bertumbuh. Dus met andere woorden, ze groeien uiteindelijk. Dan dulu kalau berdiri di depan orang ini udah gemeter-gemeter.
En iemand die vroeger als ze voorin staan echt gaan trillen. Tapi sekarang kalau sudah berdiri nggak bisa di stop. Ja, maar nu als ze hierin voor staan, Pokoknya berdiri terus. willen ze Haleluya. niet stoppen, alleen maar door blijven praten. Nah, tinggal saya tunggu siapa-siapa nanti yang akan berdiri terus, dia akan menjadi gembala sidang. Haleluya. Degene die ook de voorganger gaat worden. Umur saya sudah di atas 60, saya harus regenerasi, saudara. Dus ik ben al boven de 60 jaar, dus toch ook deze denken aan mijn Seperti Musa memberikan tongkatnya kepada Yosua. Zoals Mozes zijn staf doorgaf aan Joshua. Jadi saat ini saya udah mulai melihat, memonitor siapa-siapa yang bukan karena kita teman baik, En nu kijk ik ook al om me heen, ja, wie kan mij gaan vervangen? Niet omdat we goede vrienden zijn, yang Tuhan suruh saya siapa. maar omdat de Heer zegt van wie. Padahal Musa bisa kasih ke Harun, saudaranya, bisa. Want Mozes had het aan Aaron kunnen geven, zijn broer. Tapi dia kasih Joshua, pada Joshua untuk pimpin bangsa Israel masuk, malah dia bawa masuk ke tanah Maar hij perjanjian. heeft zijn staf doorgegeven aan Joshua. En Joshua heeft uiteindelijk de mensen, de Joden, naar het beloofde land geleid. Jadi siapa tahu? Kita nggak tahu ya, haleluya. Halleluja. We weten het niet, halleluja. Haleluya, puji Tuhan. Siapa tahu Steffi nanti ya, Steffi. Wah, Pak, dia perempuan, so kalau Tuhan yang suruh. Dus een vrouw mag geen niks als de Heer het zegt. Jadi bukan hanya secara fisik mereka bertumbuh dari bayi sampai dewasa, tapi rohani pun itu juga yang Tuhan lihat dan saya lihat dari bayi rohani sampai menjadi dewasa. Dus niet alleen maar fysieke, van baby tot volwassenen heb ik gezien, maar ook mensen die geestelijke baby's waren of geestelijke volwassenen. Jadi saya sedang persiapkan, Dus ik ben me aan het tapi voorbereiden. semua itu bukan karena kita, tapi karena kasih karunia Tuhan. En dat komt allemaal door de genade liefde van de Heer. Dan saya juga nggak tahu apakah tetap gereja Indonesia. En ik weet ook niet of het een Indonesische kerk zal Saya blijven. nggak tahu. Pokoknya apa yang Tuhan suruh kita lakukan aja. In ieder geval wat de Heer zegt, moeten wij het gaan doen. Karena ada banyak orang Indonesia di Belanda ini yang datang sebagai perantau. Want heel veel mensen uit Indonesië zijn eigenlijk gemigreerd hier naartoe. Perantau apa ya bahasa? Ja, migranten. Ja, om musafir. Verhuisd. Merantau, sampai datang jauh dari keluarga. Dus ze zijn eigenlijk op soort avontuur, zeg maar. Iya. Van heel ver vanuit Indonesië, ver van hun familie. Mereka kerja keras untuk bertahan hidup. En zij werken heel hard om te kunnen overleven. Belum lagi mereka menghadapi apa yang namanya lonely, sendiri. En ze ervaren ook zelfs eenzaamheid, alleen. Dengerin, kesepian itu En luister goed, dus eenzaamheid bukan hanya karena dia sendirian. is niet omdat hij alleen is. Walaupun dia punya keluarga, suami istri, bisa kesepian karena apa? Kalau dia baru datang, dia nggak bisa bahasa Belanda, nggak bisa, ini kan bingung deh. Maar eenzaamheid kan ook ontstaan, ondanks dat hij getrouwd is, maar omdat de taalbarrière is, kunnen ze niet praten tegen elkaar. Belum lagi adaptasi En dan moet je gaya ook, Belanda. dan moet je je ook nog gaan aanpassen aan levensstijl in Nederland. Ini saya cerita dulu, nggak apa-apa ya sayangnya, saya cerita waktu Mother's Day. En toen met moederdag, Anaknya istri saya ini bilang, oh for Mother's Day kita makan sebelum gereja, kan pas hari Minggu kita brunch dulu katanya. en haar dochter die heeft gezegd omdat het moederdag was, voordat we naar de kerk gaan, laten we eens gaan brunchen. Walaupun nggak usah pakai bahasa, Ondanks dat het niet met de taal was, tapi pakai kebaran kan tahu ya. maar met gebaren, weet u wel. Jadi dia panggil ober wanita, apa itu? Ja, de serveerster werd bijgeroepen. Dia panggil gini. Deed zo. Di Belanda nggak bisa begini. Nee, dat kan je niet zo Nggak doen. bisa. Makanya dia lihatnya begitu. Dus die serveerster die keek van, huh? Gitu. Kalau di sini cuma angkat tangan aja kan tidak. Hier is het gewoon eventjes zo je hand opsteken. Untung dia panggil begini, coba dia begini. Wah, keluar, drive. Zo, en anders moet je eruit. Untuk menyesuaikannya itu nggak mudah. Dus om jezelf aan te passen is niet Iya, makkelijk. kita yang udah lama mah enak-enak aja, kita udah tahu semuanya.
Dus wij die al lang leven hier, wonen, we weten hoe het gaat hier. Nah nanti ada, kalau nanti umpamanya ada regenerasi ini, mereka juga harus tahu nih orang-orang Indonesia bagaimana ngadepin Angki aja udah pusing ngadepin kita orang Indonesia. Dus Ankie zelfs is ook al, misschien krijgt ze hoofdpijn al van Indonesiërs om de ogen te zien. Kalian kan tahu kalau kita orang Belanda kan saklek dan lagi okai. Pertanyaannya simpel. En de vraag is heel simpel. Apakah kamu mau tetap tinggal di dalam? Wil jij nog steeds in mij blijven? Apakah kamu mau terus berbuah? En wil jij nog steeds vrucht dragen? Karena jubileum 35 tahun Gereja Kasih Kristus itu bukan akhir dari cerita. Want het jubileum, 35-jarige jubileum van Gereja Kasih Kristus is niet het einde. Ini adalah awal dari musim yang baru. Maar dit is het begin van een nieuw seizoen. Coba kita pikirkan dan kita bayangkan. Laten we eens even over nadenken, Termasuk saya. inclusief voor mij. Saat kita berdiri, saya berdiri di hadapan Tuhan Als ik dan sta, ik sta dan voor de Heer sebagai gembala. als voorganger. Tuhan gak akan tanya pada saya, De Heer gaat niet aan mij vragen. Ricky, berapa besar gedung gereja? De Heer gaat niet aan mij vragen, hey Ricky, hoe groot is jouw kerkgebouw? Berapa banyak jemaatmu? Hoeveel gemeenteleden heb je? Berapa banyak program yang sudah engkau buat? Hoeveel programma's heb je al gemaakt? Tapi Tuhan pasti akan bertanya, Maar de Heer gaat zeker vragen, apakah kamu berbuah? heb jij je vrucht gedragen? Bukan karena hebatnya khotbah, Niet omdat je geweldig kan bukan karena preken hebatnya kita pelayan. en niet omdat je geweldig kan dienen, Apakah kamu berbuah? maar draag je wel vrucht. Kalau Tuhan tanya itu ke saya, En als de Heer mij dat vraagt, dengan segala kerendahan hati saya akan menjawab, en in alle nederigheid ga ik dan zeggen, Tuhan, saya belum sempurna, Heer, ik ben nog niet volmaakt, tapi saya tetap mau tinggal di dalam-Mu. maar ik wil blijven in u. Dan saya juga mau katakan satu, En ik wil ook nu zeggen, Tuhan, gereja kami memang belum sempurna. Heer, onze kerk is inderdaad nog niet Memang volmaakt. gak ada gereja yang sempurna. Want er is geen enkele kerk die Tapi volmaakt gereja is. kami Maar onze kerk is mau tetap tinggal di dalam. een kerk die in u wil blijven. Kita tundukkan kepala. Laten we ons hoofd doen. Sementara itu nanti kita akan angkat satu pujian. En straks gaan we een lied zingen. Yesus setia. Jezus is trouw. Ada kata-kata yang berkali-kali kau menolong. Want in dat lied wordt ook gezegd hoe vaak, meerdere keren helpt u mij. Selama 35 tahun ini berkali-kali Tuhan sudah tolong. Dus gedurende 35 jaar heeft de Heer ons meerdere keren Sebelum geholpen. nyanyi kita, saya mau berdoa dulu. En voordat we gaan zingen wil ik eerst bidden. Tolong kita berdoa dengar baik-baik. En luister goed als wij bidden. Tuhan Yesus, Heere Jezus, terima kasih untuk 35 tahun penyertaan. dank u wel voor uw 35 jaar nabij zijn. Terima kasih untuk 35 tahun kesetiaan. Dank u wel voor uw 35-jarige trouw. Terima kasih untuk setiap air mata, Dank u wel voor elke traan, setiap doa, voor elk gebed, setiap pelayanan yang mungkin tidak pernah dilihat oleh manusia. voor elke bediening die misschien niet door de mens gezien is, Tapi kau lihat setiap pelayanan kami. maar u heeft gezien hoe trouw wij in het dienen Kau zijn. lihat setiap air mata kami. U heeft elke traan gezien Dan kau dengar setiap doa permohonan. en u hoort ook elk gebed. Saat ini Tuhan, En op dit moment, Heer, sebagai gembala als dienstknecht dan juga jemaat, en ook als gemeente, kami menyerahkan masa depan gereja ini ke dalam tangan-Mu. dragen wij de toekomst van deze kerk in uw handen over. Ajar kami untuk tetap tinggal di dalam, En leer ons, Heer, om in u te blijven, supaya kami terus berbuah banyak zodat wij veel vrucht dragen. bagi kemuliaan nama. De eer en glorie van uw naam. Di dalam nama-Mu Yesus. In uw naam, Heer Jezus. Kita angkat pujian. Laten we dit liedje zingen. Mari kita bangkit berdiri. Meskipun Tuhan tak menolong, meskipun duri dalam daging, Ku tetap memilih tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Amin.
Meskipun doaku tak terjawab, meskipun hatiku habis lenyap, kami tetap memilih Engkau. ku tetap memilih untuk percaya dan mengucap syukur. Mari kita katakan bersama-sama. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Terima kasih. Kau telah memberitakan Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. hanya wanitanya saja katakan berkali-kali. Berkali-kali Kau Hamba menolong, berdoa berkali-kali kaum pria yang ada di sini, kuatkan, tetap Engkau kuatkan mereka. dalam rasa sakit Engkau ada, Taruh di hati mereka Yesus setia. sebagai iman, sebagai kehormatan. Haleluya. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. Sekarang yang pria katakan berkali-kali. Berkali-kali Kau menolong, Hamba berdoa untuk kaum wanitanya Tuhan. Gereja kasih Kristus saat ini. Beri mereka ketabahan, kekuatan, dan kemampuan untuk tetap ada bersama-sama dengan Tuhan. Walaupun banyak tantangan, masalah apapun terjadi dalam keluarga mereka, rumah tangga mereka. Berkali-kali Kau menolong, Biarlah Engkau kuatkan mereka. berkali-kali Kau kuatkan, dalam lembah gelap Engkau ada, Yesus setia. Bersama-sama katakan berkali-kali. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam rasa sakit Engkau ada, Yesus setia. Berkali-kali Kau menolong, berkali-kali Kau kuatkan, dalam lembah gelap
berkali-kali Engkau menolong gereja kami. Meerdere keren heeft u onze kerk geholpen. Bahkan tidak hanya menolong, tapi Engkau menguatkan. U heeft ons niet alleen maar geholpen, maar ook kracht gegeven. Ada kalanya kami patah semangat. Er zijn momenten dat wij niet meer enthousiast waren. Ada kalanya kami mau menyerah. En momenten dat wij wilden opgeven. Tapi Engkau kuatkan kami. Maar u heeft ons kracht gegeven. Bila gereja ini di masa depan ada di tangan-Mu Tuhan. Mogen deze kerk in de toekomst in uw handen zijn. Ada di hatimu dan ada di pikiran. En ook in uw hart en in uw gedachten. Bahkan masuk dalam rancangan-Mu lagi. En zelfs in uw plannen komen. Dan masa depan gereja ini Tuhan. En de toekomst van deze kerk, Heer. Biarlah kami memasuki musim yang baru Tuhan. Laten wij een nieuw seizoen ingaan. Dan di tahun-tahun selanjutnya Tuhan, En in de volgende jaren, Heer. Engkau akan terus menolong kami menyertai. Dat u ons door blijft helpen, Heer. Karena Engkau adalah Tuhan kami yang setia. Want u bent onze trouwe Heer. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Hamba berdoa untuk setiap jemaat-Mu yang hadir saat ini ataupun melalui online. U dienstrecht bidt voor de aanwezigen hier en online. Berkati mereka masing-masing Tuhan. Zegen hen ieder, Heer. Berkati usaha mereka. Zegen hun zaak. Berkati pekerjaan mereka. Zegen hun werk. Berkati pendidikan atau sekolah mereka. Zegen hun opleiding of hun studie. Berkati kota di mana mereka tinggal. Zegen de stad waarin zij wonen. Berkati keluar masuknya mereka. Zegen hun komen en gaan. Berkati lumbung-lumbung mereka. Zegen hun schuren. Berkati keluarga mereka masing-masing. En zegen ieders familie. Berkati rumah tangga mereka masing-masing. Zegen ieders gezinsleven. Berkati kehidupan mereka pribadi lepas pribadi. Zegen ieders persoonlijk leven. Janji-Mu Tuhan, Uw belofte is, Heer. kalau mereka dengan setia melakukan segala perintah-Mu dan kehendak, Wanneer zij in getrouw al uw wetten en geboden doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus dia akan turun. dan zult u hen opgaan en nooit neergaan. Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah. En u maakt van hen de generatie van het hoofd en niet van de staart. Jemaat ini kasih Tuhan, Geliefde gemeente van de Heer, pulanglah dengan damai sejahtera ga heen in de vrede van de Heer. dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa ini En ontvang deze buitengewone overweldigende zegen van de dengan Heer. mengangkat kedua tangan. Door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. Ontvang de zegen van de Heer. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. De Heer zegene u en behoede u. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en zij u genade. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. En de Heer verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Melalui anaknya Yesus Door Kristus zijn Zoon Jezus Christus. dan kepenuhan daripada Roh En Kudus. door de volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan Tuhan En wij als zijn uitverkoren volk menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus di atas awan awan wachten op de wederkomst van onze Heer Jezus Christus op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama Om dengan samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Tuhan memberkati. Terima kasih Tuhan Yesus memberkati sampai minggu depan.